vo vi we, hau All India Radio Kohima cie puotei theva keba pengou di puo thiete mu Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokono Kuotsü bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. Nagaland Midan Kilonser Neiphiu Rio-e Karbimia mu Nagamiako bu zanuo kevi khrietho khriechüu se ba zolie nu shü. State peteu nu mock emergency preparedness mhathochie puo pebalie. Home Commissioner Abhijit Sinha-e kepeka kevor teiki la state-e dodzü keba nu kemevi kecü thau chü kemeti sashü morokesuo pushü. Mu Nagaland sorkarie puo liethomia pete la Government Identity Card kemhie kecü sedeshüketuo pushü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Nagaland Midan Kilonser Neiphiu Rio-e pu di, Karbimia mu Nagamiakoe keze kevi se di lhou kevor pu di, vorketuo teiko nu rei zanuo khrietho kevi bu balie tsiu khriethou chü kemeti sakuolie morokesuo pushü. Rio-e ndu Karbi Anglong District pesiekelie teisozha va 71 nu di pushülie. Karbimia mu Nagamiakoe puotei therie nunu kezevi bahurei Karbi rünako mu Nagamia tribekoe zanuo kevi chü kevor rei pushü. Midan Kilonser-e kenei pesishü mu Council pesiekelie geinu Karbimia seyie donu tribal identity tsiu political thau nu puo kere ze kese kebako khakelie rei pushü. Mia puoe puo identity pejüwata ro mha pete pejüwaya, Rio-e pusashü. Nagaland State Disaster Management Authority, Home Department-e ndu state peteu nu Mega Mock Emergency Preparedness mhathochie puo keseshü, kikishü kevor kemhie puo chü di ndu khise keba 9 di minute 3 ki Kohima Police Headquarter mu Fire and Emergency Servicesko nu siren khushü. Thedze kethumia ze kerüchü di Home Commissioner Abhijit Sinha-e u zanuo state kekreiko rei ze di bahurei lhenu kepeka kere kevor teiki state-e dodzüpfü ba morosuo shikecü la kedodzü mock drill pebakelie rei pushü. Mu Chief Secretary bu State Emergency Operation Centre-u takeshü rei pushü. Pecha mo di wireless mu satellite communication geinu kerüchü kemevi kecü rei chülie. Thedzeu sikelie kerieko district kezhamiako, SDRF, NDRF, Air Force mu medical teamko ze rükrei kesepie keba thechü Secretariat Plaza nu volie shü. Sirei kemevi ketuou chü pekuo sashü morokesuo Sinha-e thenukenyü pushü. Siro Army, Air Force mu nodal officerko donu rei kenusi kecü bu ba pevi morokesuo pushü. National Disaster Management Authority Joint Advisor mu Observer Nawal Prakash-e puo kele pukeshü nu state-e kepeka kevor tei la dodzüpfü keba pushü. Siro Kewhira mock drill kedodzüu la thechü kese keshüko liro TM Government Higher Secondary School, Grace High School Bayavü, Dr. Neilhouzhü Kire Sikhazu, Mount Olive College Daklen, Mao Market mu Heritage Old DC Bungalow kepenuoki thechü puo nu sa. Ndu Nagaland district peteu nu kikishü puo kekuo Richter scale 8.7 nunu Nagaland Emergency Preparedness Exercise kedodzü mhathochie pebakelie nu, lhenu kepeka kevor ki state-e kikemhie di dodzüpfü ba shi tsü mehoshülie. District Disaster Management Authority Mon-e response team pesielie di thechü 4 nunu mhathochieu keseshü. Niuland Town nu siren pfheu khushü mu metha Incident Response Team-e dodzülie di vo operation teamko khruohishülie. Longleng Deputy Commissioner Dharam Raj-e mock drill kedodzü bakelie sie pu di kepeka kethou kevor ki u dzie nu kikecü puo ba shi pielie di dodzülieketuo la kedodzüu pebakezhü rei pushü. Peren DDMA rei Jalukie Town nunu kedodzüu pebalie. Tseminyu nu rei thechü 4 nunu mhathochieu pebalie. Siro Phek District nu rei Phek Town Local Ground nunu Relief Camp, Incident Command Post, Operation Section mu Planning Sectionko pesielie di kedodzüu pebalie. Chümoukedima nu rei kikishü ketho puo rhi nunu mock drill-u pebalie. Süsie Shamator District nu Saint Xavier Leshüki Campus nunu kedodzü pebalie. Sükemhie di Wokha, Noklak, Dimapur, Kiphire mu Zunheboto Districtko nu rei kedodzü tei pebakelie chülie. National Means cum Merit Scholarship Scheme 2022-23-u la application khashüliekevi puotei chiekeshüu kehie lapie hau khrüzha 31 chüshüte. Education Ministry-e pukeshü scheme-u khro bahurei society-u nu kethachü lau nu kephrünuomia kevi chükelieko la scholarship kekhruohi khakeshü puo shü. Siro u krünuo teicie puo nu u mhakra raka lakh 3 di nie 50 khro kebakoe scholarship-u apply chüliekevi ministry kitsa nu pesi sashüte. Nagaland sorkarie puo liethomiako identity pemvü di pete la Government Identity Card puo sedeshüketuo pushü hau pemvü di state sorkarie PIMS Cell P&AR Department bu PIMS data pemvü di sorkari liethomia mu pensionersko photo identity card chüshünu chashü. ID card-ue state sorkari morei Nagaland sorkari khro autonomous body nu themiau rhi thakeshü ketho puo chütuo shü. Sorkari liethomia puo la identity card puo khashü tsütuo mu süue bie rüdilie kelho pushü mu identity card-u keza se morei mia puo rhi chükecüko morei card puo mho pie kebako nie meho pere setaketuo rei pesishü. Mia puoe rühekelie morei transfer ta ro ID card kerieu pie P&AR Department tsüwa di ID card kesa puo apply chülaliekevi rei pesishü. Niechie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Thedze hako News on Air app morei AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülalie vi. Ndu Nagaland Legislative Assembly Secretariat Kewhira nu Commonwealth Parliamentary Association India Region Zone 3 Executive Committee mu North East Regional Institute of Parliamentary Studies Training and Research Executive Council nie joint meeting puo pebalie. Assam, Manipur, Mizoram, Sikkim, Tripura mu Nagaland Legislative Assemblyko nunu Speakerko, Deputy Speakerko, Secretaryko mu kezhamia kropuorei kehou teiu nu voshülie. Siro Sikkim Legislative Assembly-e teicie 2023 Doshüzha 10 nunu 12 doki Gangtok, Sikkim nunu CPA India Region Zone 3 19th Annual Conference-u pesoshüketuo rei pesishü. All India Radio Director General News Dr. Vasudha Gupta bu AIR Director General chüketuo pesishüte. Indian Information Service Officer teicie 1989 batch puo mu Dr. Gupta-e teicie 32 ki puo Ministry of Information and Broadcasting nu puorhi kekreikrei tsü nunu lietho chü vor. Puoe hamhodzü Press Information Bureau DG chü vor. Puoteiki bahurei COVID-19 tei kerieu nu puoe morokesuo thedzeko pie kepesikecü nu rei thehie chü vor. Indian Institute of Technology Delhi nunu Finance nu PhD chükelie Dr. Vasudha Gupta pfüe All India Radio nu regional language mhathochieko pie social media platform nu chüketuo sedeko nu rei puoe kekhruohi sashü. Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along-e Nagamia seyie kekreikrei tsüko donu kezekevi bu balie nu shü puoe zhakrünhie Janjatiya Gaurav Divas 2022 teiu nu hau pushü. Indigenous siedzemiako se Janjatiya ya mu puoca tribalmia shü. Nagaland Midankilon Süniphiurio Chatha khro nu Tribal Affairs Department pesielie mu department-e mhatho kekreikrei tsüko chü di vikehie se vokezhü pushü. Tsiu Naga tribe 17ko bu kezevi mu kezepuo chülie tsiu khrietho kevi puo la mhathochieu kesekeshü Along-e pushü. Puoteiu nu Naga Cultural Troupe-ko rei kepekroshülie si. Teisozha se mhathochie puo International Tourism Mart for North Eastern Region-u njü Aizawl, Mizoram nunu sedelie. Sede mhathochieu mhodzü Union Tourism, Culture mu DoNER Minister G Kishan Reddy-e thedze kethumia ze kerüchü di, Ato Kilonser Narendra Modi krütakhro Union sorkarie niethu peso tei bu lhau nu mhachü kehieshüketuo thenunyü keba pushü. Infrastructure mhathoko chü kehieshü mo di tourism thau chü kehielie lho Reddy-e pu di Tourism Ministry-e niethu peso tei bu lhau nu state pete nu International Tourism Mart keseshütuo kezhü rei pushü. Art and Culture Department-e department khro rüna library zaru chüpie kebako bu library-u annual progress report khashülie nu chashüte. Report-u geinu libraryko kepra kemevi mehoketuo pu di annual report khashü kemoko se puo mhatho chü ba mo tsü pele di zaru rhüwaketuo department-e pesishü. Libraryko bu District Cultural Merit Book-ko nunu format-u phielie di teicie 2023 kezei zha 28 mhodzü khashülie nu chasashüte. Thedzeko tsite.